Nɛr malä kɛ nhiam kä nath diaal kɔn thi̱n ba ruany liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. A bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel, ɛn dämandun Cäŋ Kuɔth Nyiɛk. Lɛ nɔŋ ruac ni gua̱a̱th ɛmɛ banɛ tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn banɛ kɛ liŋ. Ti kɔn kɛ report ni ti very important, ti go̱r mɔ bä nyuak kɔn kɛɛl rɛy report kɛn ɛmɛ. Banɛ ruac kɛ mɛn ca lat ɛ kumɛ Kiir Mayardit. Riɛk ɛn ci kɛn ɛ lat rɛy dhuaaran kä Ayod, kä Ayod County, kä Jonglei State. Cikɛ riɛk mi di̱i̱t ci kɛn ɛ lat. Riɛk ɛmɔ ɛ jɛn banɛ nyuak ɔ kɛɛl. Ta̱a̱ da̱a̱n ɛn ca lat kɛ jɛ. Ɛnɔ kɛnɛ thur kɔn tin ca share online. Mɛn jiäkä ca cäp ɛ di̱i̱ni SSPDF la di̱i̱ni Kiir Mayardit. A cɛn thur ni cɛn kɛ bi nyuak a yɛ kɛl kɛ graphics, so cakɛ bi nyuak ŋäc kɔn policy duŋ YouTube cɛ ya nhɔkɛ. But bɛ lat mi da̱a̱n ca lat gua̱a̱th ɛmɛ kɛ it's a very important message. Bɛ nyuak a yɛ kɛɛl. Mɛn ca lat ɛ kumɛ Kiir Mayardit ɛ lɛŋu. Kumɛ Kiir Mayardit cikɛ damage mi di̱i̱t ci kɛn la rɛy dhuaaran. Ɛn bä ruac kɛ duŋ Ayod kɛ nhiam kɛ jɛ riɛk da̱a̱n ci thuɔ̱k. Iyɔ mi kɛn video mɛ mi kɛn wek kɛ minit ti ŋuan, bä yɛ nöŋ report duŋ Udiɛɛr ko̱rɛ ci tuɔɔk thi̱n. Banɛ ruac mɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Ɛn mɛn jiäkä da̱a̱n ca lat ɛ kumɛ Kiir Mayardit. Kɛ ɣöö jɛn ɛmɛ go̱o̱r lia̱ŋ. Kɛ report in ca nööŋ kä ca liŋ nɛy diaal gua̱a̱th ɛmɛni. Kumɛ Kiir Mayardit cɛ riɛk mi di̱i̱t ni jɛn lo̱ŋ cɛ jɛ nööŋ. Riɛk di̱i̱t ɛmɔ mi cɛ lat ɔ, riɛk mi bec bec. Ɛnɔ. Kɛ riɛk mi wee kä kɔn diaal. Riɛk ɛmɛ mi ca lat ɛ kumɛ Kiir Mayardit. Ci kɛn mani nath kɛnɛ gua̱ni nath kɛ gaari tiɛɛni kɛn kɛ näk. Ca nath ca kɛ näk. Kɛ jɔw mi ca lat ɛn ɣöö nɛnɛ cä jɛn da̱ŋ rɛw di kɛl kä jɛn pay rɛw ti kɔn thi̱n. Ala pan kɛ cä jɛn da̱ŋ rɛw di kɛl kä pay rɛw ruɔ̱n ki̱n da̱ŋ rɛw jɛn da̱ŋ rɛw di bäkɛl. Ala dee ni SSPDF. Cikɛ wee kä Ayod pan kä jɛ. Mɛ cikɛ cop kä Ayod ɔni. Wa kɛn ci kɛn näk nath ci kɛn kɛ tuɔɔk. Nɛy ti kɔn i̱ kɛn kɛ näk wa kɛ ni tin kɔn ti la mɛn. Mɛn kɛ gaat kɛ ni ti di̱t. Kä Ayod County. Ɛn riɛk tuɔɔk gua̱th cɔal i̱ Pankor village, ɛn gua̱th dan nak nathin. Dee ni SSPDF wa mi cikɛ wi̱c kɛpɔ. Cu kɛn i̱ tin kɔn ti la Nuɛri kɛn kɛ cɔl kɛn i̱ jiök ɛn ɣöö bia luɔ̱nyɛ dee wi̱c thilɛ mi la ko̱r. Yɛn luɔ̱nyɛ dee wi̱c tëëkɛ ration mi ba ka̱m yɛ alo cakɛ jiök ɛn ɣöö ba yɛ moc kɛ yio̱w. Kiɛ ba yɛ moc kɛ kuak, you know, ti bia wä cam. Luɔ̱nyɛ jɔk. Wan gua̱th mɔ cu cop näk nɛy ti kɔn ti la mɛn. Mɛn diɛ jɛ kɛnɛ tha̱a̱ŋ gan kɛ jɔwdan ca lat kɛ jɛ. Kɛ report ca gɔ̱r ni kɛ nhiam kä ca liŋ nɛy diaal. Ca lat ni ɣöö mɛn dee ka jɛn da̱ŋ rɛw wi̱cdɛ rɛw. Dee nɛy da̱ŋ diɔ̱k kɛ ɣöö man naath diaal ca gɔ̱r wa dee ka nɛy jɛn da̱ŋ rɛw wi̱cdɛ dhieec bɛ nöŋ two different report gua̱a̱th mɛn. Alo dee ka nɛy jɛn da̱ŋ rɛw wi̱cdɛ dhieec nɛy da̱ŋ diɔ̱k tɔ̱tɔ̱ tin ca thunkiɛn nyuak online. Kɛ wuni Nuɛri. Ti ca näk ɛ jiäk ɛlɔ̱ŋ ɛ kumɛ SSPDF. Kɛn ri kɔn i̱ kɛn kɛ näk wa näk kɛn kɛ jɔc. Kɛn i̱ kɛn ɛ kɛp kɛn i̱ näk. Banɛ ruac kɛn nɛy tin kɔn in thop kɛ order kä jɛ report ɛmɛ mɛn ca nööŋ. Gua̱a̱th ɛmɛ, kɛ report diɛn ca nööŋ gua̱a̱th ɛmɛni warɛga mi ca gɔ̱r ɛ kumɛ SPLA-IO. Kumɛ SPLA-IO cikɛ warɛgak gɔ̱r. Warɛgak mɔ cä 21 kä pay 2, ruɔ̱n 2026. Ɛ rɛy warɛgak kä nɔmɔ ci kɛ lat ɣöö nɛnɛ ci kɛn lɛr ci kɛn ɛ thöp ci kɛn ɛ ka̱m ji̱ information. Kiɛ cikɛ information ci kɛn ɛ ka̱m ji̱ United Nations. Ɛn ɣöö ca män ti cop kɛ 10 ca kɛ näk kɛ gaat da̱ŋ bäkɛl. Ti tiɛɛni kɛ nɛy da̱ŋ dhieec tin la nɛy ti di̱t la elder ti ca näk ɛn gua̱a̱th ɛmɔ kä Ayod County kä Pankor Village. Ci kumɛ SPLA-IO min ca Ayod ciɛ kɛp ala Ayod County. Ɛnɔ gua̱a̱thdan ci kɛn ɛ control min tëëkɛ thi̱n cikɛ report ci kɛn ɛ thop. Rɛy report kɛnɛ mɔ ci kɛn a gɔ̱r Gaawɛɛr kɛnɛ Nuer community at large. Ɛn ɣöö pan kä jɛ ca Nuɛri kɔn ca kɛ näk, ca kɛ genocide, ca kɛ näk, ca kɛ näk ɛ dee ni SSPDF kä Ayod County kä Pankor Village. Warɛga mi ci kɛn a gɔ̱r kä jɔɔcɛ kä kɛ kɔrɛ. Cu kɛn thurni cu kɛn kɛ nyuɔ̱th. Thurni ka thi̱n ti nyuɔ̱th ɣöö ca naath ca kɛ näk. A wa SSPDF kiɛ South Sudan People Defense Force wa go̱r kɛn civilian ni ciaŋ. Ɛn ɣöö dee kɛn order ëë ca thup ɛn ɣöö na̱kɛ civilian dee kɛn la lät. Ti order mi kɔn ŋa̱c ɛn ɛ ti order mi ca la̱t ɛ wut tet kɛn mi cɔal i̱ Johnson Olony. Johnson in cɛ order cɛ thup ni mëë jiök ɛ dee nikɛ. Gua̱a̱th ëëdan ɛ wä kɛn ka yot kä Poktap. A jɛn thilɛ raan wec kiɛ civilian mi ba päl. A jɛn na̱k kɛ kɛn diaal. Ɛn Nuɛr wi̱c ɛn a jiök ɛ na̱k ɛ jɛ. Ɛ ram mi di̱i̱t, ɛ ram mi tɔt, ɛ wen kä man plɛnikiɛn. Ci kɔn nɛn mëëdan ëë cɛ la̱t. Ci Johnson Olony cɛ order mɔ cɛ jɛ thup ɛn ɣöö Nuɛrɛ kɛ na̱k thil ram ba spare. Gua̱a̱th ɛmɔ wa mi ci na cop bä dhɔr ɛmɔ ka yot. Wa ci kɛn tok ɛmɛ ku kɛn nɛy tin kɔn tin la civilian ku kɛn kɛ mobilize. Cɔɔl kɛn kɛ. Jiök kɛn kɛn ɣöö luɔ̱nyɛ rɛy wec, luɔ̱nyɛ jɔk. Wa ka̱n ɛ lo̱k cu naath cuk luny jɔk ɛ jɛn kulɛ tekɛ lia̱a̱ di̱i̱t ɛmɛ. Kɛn cakɛ pɛl. Gua̱th ɛ kuak mobilize in cakɛ pɛl ɛn ɣöö tëëkɛ kuän mi ba ka̱m yɛ. Ramdan ɛ pɛl na, ramdan la kuäär Ayod County kä kumɛ Kiir Mayardit. Ciötdɛ cɔalɛ James Cuɔl Jiääk Bol. Cuɔl Jiääk Bol a jɛn kuäär la commissioner. Nɛy ti kɔn tin kua Kiir kua ɛ support. Kɛ kui̱c ɛmɔ cikɛ naath ci kɛn kɛ pɛl cikɛ ben rɛy wec. Kɛn ɛ jiök ɛn ɔ ba yɛ bi moc kɛ yio̱w. I̱ tëëkɛ yio̱w ti ca nööŋ. Ɛ Bishop Thomas Tut Gany kä Ayod Town. Nɛmɛ ɛ jɔm mi ca lat pan kä jɛ mi ca gɔ̱r. Naath cakɛ pɛl ɛn ɣöö ba yɛ moc kɛ yio̱w kiɛ tëë yio̱w ti ca nööŋ ɛ Lordship Bishop Thomas Tut Gany. Report dan ca nööŋ kä warɛgadan ca gɔ̱r kumɛ SPLA-IO. Ɛ wa Bishop Thomas wa cɛ cop pan kä jɛ rɛy wec kä Ayod Town. Wa nikɛ copdɛ mi cɛ cop ɔ. Wa cuɛ nɛy ti ŋuan ti ca näk cuɛ kɛ jek. Ti ca näk i̱ dee ni SSPDF. Kɛ order mi ca kueny piny. Ɛ Major General Tito Biɛl Wi̱i̱ kɛnɛ Commissioner duŋ Ayod, Commissioner James Cuɔl Jiääk mi la raan kumɛ ca report mɔ ca jɛ kuɛn ɛ kɛn. Cua na cua kɛ jek gua̱a̱thdan cikɛ na yɛ kɛn kɛ näk thi̱n. Mi wä kɔl ɛ go̱r nɔ dee kɔn ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ɛŋu mi ci tuɔɔk exactly. Nɛy tin kɔn ɛ na̱k kɛ na kɛ dee ni SSPDF ci mɛn canɛ kuɛn. Kɛnɛ ti tin can ciötkiɛn ŋa̱c kɛnɛ ti kɔn wa ti kɛ order. Ɛ riɛŋ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ mi kɔn guic kɔn ɛ ta̱a̱ dan ɛn ci duɔ̱ɔ̱r ca rialikä jɛ kɛn. Ɛ warɛgak ɛmɛ mi kuɛɛn ɛmɛn tämɛ gɔ̱rɛ Commissioner Riek Biɛl Majok jɛ ramdan la kuäär kiɛ commissioner Ayod County kɛ SPLA-IO control area. So jɛn ɛmɔni tuɔɔkɔni ca Nuɛri ca kɛ näk kiɛ ca kɛ pel ɛn ɣöö bia bay bi moc kɛ duɔ̱ɔ̱r. Mi ci ram mi da̱a̱n la bishop cɛ wee cɛ na cɛ wä jek piny ca na ca kɛ näk. Nɛmɛ jɛn the sad news ɛn da̱a̱n nyuakä kɛ yɛ. Dee kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö ben jɛ lo̱ŋ ɛn ɣöö bi ram mi mɔ. Ram mi mɔ mi ca cɔl kä ba lɛ wä näk ni jɛ pɛl kɛ ji̱n ɣöö ji̱n bɛ mi̱ni kɛ kuän kiɛ bi lɛl nɛmɛ. So right now order mɔ order mi ca thop ɛ kɛn. Ɛn ɣöö ba Nuɛr ba kɛ dhil näk a jɛn mi tekɛ jɛn pattern nɛn kɔn mɛn tämɛ ɛn ɣöö ɛn näk Nuɛr cɛ wä raar. Kä kumɛ SSPDF. A ji̱ ram mi mɔ mi ca jek kä ti kui̱c ɛn da̱a̱n ti ji̱ SPLA-IO thi̱n ɛ cäŋ lɛl teni cäŋ jɛ duɔth dee duɔ̱ɔ̱p dee wec bɔ̱ɔ̱n dee wec ɛ da̱a̱n ca ba̱ny piny kiɛ ca deserted. A ji̱ ram ba target. Kuan a lɛ jiök ɛn ɣöö nɛnɛ cɛ gua̱a̱n ɣöö bi raan ba dothɛ. Mi ci na puɔt kɛ puɔt kɛ na kɛɛl mi ji̱n civilian cɛ ni ri kɔn ca näk kɛ civilian cikɛ dec ni. So report ɛmɛ ɛ mi bec bec kiɛ mi jiääk mi ci rɔɔdɛ la̱a̱t. Dee kɔn diaal tekɛ ŋäc ɛmɔ ɛn ɔ kä dee kɔn diaal tekɛ li̱eŋdɛ. Ɛ nɛmɛ dee ɛ la jɛn ɛ nhiam ɛ kɛ lia̱a̱dan ɛ ci thuɔɔk rɛy dhuaaran. Ɛn ɣöö dhɔran ca kɔn target kä ca kɔn näk thi̱n. Tëëkɛ message mi ca nyɔk mi gɔ̱a̱r kɛ gua̱a̱th ɛmɛ ben nyuak a yɛ kɛɛl. Dhɔr ɛ cɔal i̱ Wudiɛɛrɔ ci mi da̱a̱n ɛ ŋäc kɔnɛ cɛ ko̱r yɛ tuɔɔk thi̱n ni pan kä jɛ. Ci kɔn ji̱ kɛ nɔ ko̱r mi di̱i̱t la ko̱r jɛn cɛ nɛy ti ŋuan cɛ kɛ tho̱ŋ ɛlɔ̱ŋ cɛ na nɛy ti ŋuan cɛ kɛ näk. Ci dee ni SSPDF cikɛ riar kä ci dee ni SPLA-IO cikɛ riar. Duundɛ pek ɛn ca lat kum SPLA-IO kɛn nɛy ti ma̱k kɛ na ko̱ kɛn dee ni SSPDF kɛn nɛy ti kɔn ɛmɛk na. Ɛ mobilization mi ca lat ɛ kɛn commissioner Maiwut kɛnɛ commissioner Loŋ Cuk kiɛ commissioner Mathiaŋ. Kɛn nɛy diaal i̱ wa ca rɛy rial kɛn wä bi ca kɛ ka̱m order. Order mɔ da̱k kɛ guäthin kɔn tin ji̱ SPLA-IO tekɛ thi̱n. Ɛnɔnɔ. Ɛ kɛn nɛy ti kɔn ɛ ca ka̱m order kɛ Nuääri. Kɛ Nuääri mɛk Nuääri mɔ. Ɛ na cakɛ rialikä. Kä ca jiök ɛn ɣöö yɛn bia jiɛɛn bia Wudiɛɛr payam bia jɔw yɔ̱a̱n mac. Mi wä yɛn ɛ lo̱k ba guäthkun ba muɔ̱ny nɛy ti kɔ̱kiɛn. Gua̱a̱th ɛmɔ ca ŋuɛ̈ni ca mobilize kɛn. Cakɛ mat kä dee ni SSPDF. Wa ci naath cikɛ jiɛɛn ɛn ɣöö wa Wudiɛɛr wa jɛ däk. Nɛmɛ bec ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ɣöö dee Nuääri dee kɛ rɔ dee riet Nuääri. Ɛ too much ɛ riek mi di̱i̱t. Ɛ rɛy ko̱r dan ɛ ci tuɔɔk. Wa ci hundred of people cikɛ li̱w thi̱n. Pek yɛn nhiam ɛ ca lat wa dee ala nɛy ti 40. Wee nhiam kä dee ni SSPDF. But ka̱n confirm. Ɛ ko̱r ɛ wa cɛ te ni kɛ 800 kiɛ 900 ti naath thi̱n nyieny na. Mɛni mɔ ca dee ni SSPDF ca kɛ riɛw kä dɔrɔ. Ca report lat ɛ ɣöö nɛnɛ ramdan la commissioner wa kuac kɛ gua̱thdan tëë thi̱n commissioner Duŋ Maiwut kɛnɛ commissioner wecɛ dɔ̱diɛn. Wa kuac kɛ guäthkiɛn kɛ report mi ca nööŋ. Kun a lɛ thiec ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö nɛ Nuääri ɛŋu mi nhɔk kɛn ɛn ɣöö dee kä moc kä order. Ɛ bi kɛn ɛ la̱t lätdɛ wa na wa kä pɛ̈th kiɛ wa kä ma̱k kä Mathiaŋ. A lɔc Nuääri ŋot ɛ kɛn ni thuɔ̱k kä Kiir Mayardit, Kiir Mayardit mi ci kɔn thuk kɛ 2013. So nɛmɛ mi lɛr rɔɔdɛ tëëkɛ bɛ̈ɛl mi ca thop ɛ gua̱a̱th ɛmɛ diɛn Nuääri. Bɛ̈ɛl ca thop ɛlɔ̱ŋ wa ka̱m kɛ jɛ Lol Gatkuoth. Kɛn nɛy tin kɔn mit kɛ jɛ kɛɛl. Ɛn ɣöö ba na yuan mac ɛn walɛ wa plandiɛn. Plan mi ben kä Juba. Ɛn plan ɛmɔ i̱ ba SPLA-IO ba jɛ bath. SPLA-IO dee jɛ kulɛ bath dee cɛ dee mi lua̱a̱ŋ. Duundɛ ca ji̱ kɛ nɔ nɛnɛ mi ci nyieeny kɛ kumɛ SPLA-IO. Wa ci loyalty du cie nyoth ɛn ɣöö ŋɛ̈th i̱ Kiir Mayardit kiɛ bi la̱t ni Kiir Mayardit ikä bi Kiir bɛ issue accept that moment. Then bɛ ji̱ moc kɛ ŋu, bɛ ji̱ moc kɛ kɔm. But i̱ kɔm ni ka̱n thop. Ti dee thöp ɛ lo̱o̱ ɛ Kiir kɛ ɣöö guiɛ jɛn ɣöö cikɛ la̱t ci kɛn ɛ la̱t. So la̱t ɛ la̱t kɛ jɛn ɛ kɛ kum Kiir Mayardit mi ci Nuɛri ɣän nä kiɛ cikɛ yuan mac cikɛ credit. Right now kɛn gaat Nuɛri kɔn ca näk ɛn walɛ kä Udiɛɛr. Bakɛ luɔ̱c jɔk ca bi luäŋ ɛ luc jɔk. Duŋ mi cia riɛn thok mädun cia jɛ luɔc ja̱a̱ŋ. Derɛ gua̱a̱l in ja̱a̱ŋ in kɔn tin ti na̱k kɔn ciaŋ ko ja̱a̱ŋ in tämɛ bitkɛ gua̱thdan ti kɛ thi̱n kun Nuɛr lɛ li̱w gua̱a̱th mi Nuɛr kärɔ̱diɛn. Ɛn mi ce̱tkɛ nɛmɛ wa ko̱r cɛ tuɔɔk rɛy wecin wi̱ni mi. Ko̱r cɛ tuɔɔk thiäŋ baar kärɔ̱diɛn. Ɛn ko̱r tuɔɔk ɛ wa destruction kä Eastern Jikäny. Kä tëë nɛy ti kua destruction ɛmɔ kua ilat ɛ kɛn. Ram ɛ nhiam mɔn wa ci lia̱a̱ ci tuɔɔk ɛn walɛ kä ɣöö bi naath bikɛ li̱w ɛ Luel Gatkuoth. Luel Gatkuoth ɛ wa ji̱ ramdan ci diaal cɛ kɛ tuɔɔk ɛn ɣöö bakɛ la̱t lät ce̱tkɛ mëë ci kɔn ɛ ŋa̱c. Ni mëëdan ɛ ba Nathir ba kulɛ kɛp. Cɛ ruac ɛlɔ̱ŋ ɛ jɛn i̱ bɛ burɛ bɛ jɛ kɛp. Kä cuɛ la̱t. Luel Gatkuoth ɛ jɛn ɛ na bukɛ kɛ rɛy nhial ɛn nueeri kɔ la nueeri ti lo̱kɛ kumɛdɛ. Luel Gatkuoth cɛ lat ɛ jɔɔc ɛlɔ̱ŋ gua̱a̱th ëëdan ëë ruac ɛ thi̱n. Ɛn ɣöö kɔn ji̱ kumɛ bi kɔn dhil a loyal. Kɛ ɣöö ɛn kumɛdɛ dɔɔrɔ mi wëë cop dɛɛ wecdan gua̱a̱th thil ram bɛ päl kä kɔn. Ji̱n mi ŋi̱eec jɛn ɣöö ɛ ji̱n target kɛ mi jiääk ɛ ci lat ɛŋu mi ci rɔɔdɛ gɛr. Kɛ ɣöö bi jiök naan ɣöö nɛnɛ ɛ kumɛ mi wëë ben bɛ kɔn joc dee wec. Luel Gatkuoth tëëkɛ jɔw mi cɛ lat ɛ jɛn i̱ ca Riek Machar ca jɛ bi mi luny. Riek Machar ca jɛ bi luny. Cɛ kɔl nɛ lat ni kɛ gua̱a̱th ëëdan mëë ca Dak Machar ca jɛ yiɛn kä South Africa. Mëë ba jɛ kulɛ kuany ala Minister of Petroleum. Kä cua Taban Deng Gai cua kuany ala Vice President. Ti diaal a tɔ̱ kɛ plan i̱ kɛn kɛ lat ni. Cäŋ ni mëëdan mëë cikɛ rut yɛ rialikä ni ɣöö bi kɛn Dak Machar bi kɛn cuɔt. Mun ci Dak Machar cɛ prevail. Ɛn plan diɛn ëëdan ɛ rial kɛn ɛ kɛn ɣöö dee Dak Machar derɛ pek. Kä South Africa cɛ ben fail jɛn kulɛ tekɛ 2018 peace agreement. Kɛ ŋäc kɔn ko̱r ëëdan ci tuɔɔk ɛ 2016. Jɛn gua̱th ëëdan ti Taban Deng Gai kɛ jɛn Luel Gatkuoth thikɛ kui̱ Dak Riek Machar. But after that cikɛ bi jal kɛ jal yɛn. Ci Luel cɛ guic ɛn ɣöö ci kɛn bi continue kɛ Dak Machar. Ci kɛn rɔ bi get involved. And then from there cu kɛn position kɛn cu kɛn kɛ cu nhɔk. Cua Luel Gatkuoth cu kuany la Minister of Petroleum. Ca Taban cua kuany kɛ gua̱th Dak Machar la first vice president. Nɔmɔ 2016. But kɛn ɛ ben gua̱a̱ kɛ kɔrɛ. Cu Dak Riek Machar mi jɛ mal yɛ tha̱a̱ny kɛnɛ Kiir Mayardit cua jɛ bi kam position. La vice president nyɔk la first vice president. Kanɛ lɛ woc bäŋ gua̱th ɛmɔ but ɛn walɛ mi guic kɔn mɛn tämɛ ruaak wi̱i̱ kɔn. Kɛn ti kɔn ti kä Juba tin kɔn tin nyuur lɔɔrä baaŋ kä ti kɛ mi̱eth. Ku gaan wee lɛ cuuc jiök kɛn in ɣöö ji̱n cu ko̱r cuc ɛ tɛɛr cu rɔɔdɛ gaŋ. I̱ ji̱ kua control. Ŋäc yɛn cia Nuɛɛr, Nuɛɛr ci dee mi yiɛn ɛ bɛ kɛn ɛ cia gak mi ji̱n yɔ̱ŋ jɛ. La ŋɔ̱a̱ŋ ɛ bɛ jiäk ku bɛ kɛ ŋa̱c. Dee ri jiäk dee lat walɛ but tomorrow mi cɛ wä tuɔɔk. Then dee ri ŋa̱c ɛ ni wä cɛ gua̱a̱k kɛ ji̱ ci dee mëëdan ɛ ca guic ɛ Dak Gai Kok. Ɛnɔ kä Jɔŋley ko̱r kulɛ te thi̱n tɛmɛ rɛy lɔɔkä. Ci Dak Gai Kok ɛn ɛ cɛ na cɛ kɛ underestimate. Cɛ guic jɛ ni wä ci lɔ Nuɛɛr community cikɛ fail. Ɛn ca guɔ̱ɔ̱ri jɛ but ci jɛn. Lɔ Nuɛr community mɛn gɔaa kɛ la guic kɛn i̱ nyi ŋut kɔn lɛ dee bi kɛn i̱ guic bi kɛn observe gɔaa. Then after that mi a ŋa̱c ɛn ɣöö ci ku bi rany cɛ thuɔ̱k. Bɛ cuk kɛn bi go̱r ɔ bi kɛn tuɔ̱k raar. Ɛn tämɛ right now ci kum Kiir Mayardit cɛ lɛ cuël rɛy wec kä Akobo kiɛ wi̱i̱ tin kɔ̱kiɛn. Jɛn mi nɛn yɛn ɛn tämɛ ko̱r di̱tɛ. So ti ko̱r ŋuan tekɛ thi̱n. Kä plan Kiir Mayardit cɛ mi ŋäc kɔnɛ plan diɛn ɣöö bikɛ na bukɛ rɛy nhiali. But ni mɔ ci jɛn ɛn ku SPLA-IO kukɛ diɛɛr kɛ jɛ kɛ ɣöö ŋäc kɛn ɣöö any time dee kɛ buk ci ɛn first time ɣöö dee na buk. Duŋni lat kin ɣöö nɛnɛ thilɛ mac mi dee duap mi thilɛ tuɔl mi ca tok. So tuɔl ɛmɛ ɛ wa tok ɛ nɛy tin kɔn tin lat dee ni. So nɛy ti kɔn la politician kɔn ti rɛy wi̱i̱ kä Juba. Kä ram mi nhiam min ca lat ɛ wa ɛ Lol Gatkuoth ɛnɔ ɛ kɛnɛ ti kɔn tin ci participate lo̱ŋ kɛ ɣöö dee dhɔn wä dee jɛ däk. Ɛn ko̱rɛ ca kap ci min dan ca liŋ ɛ di ni SSPDF jiɛn tɔ̱ kä Maiwut. Ɛ kɛn jiɛn ɔ kä Luŋ Cuk ca rɛ rialikä. Ɛnɔnɔ ɛ jiɛn kɛ kä Paluŋ ɛ jiɛn kɛ kä Maban. Ɛnɔ cukɛ jiɛn nyɔk kä Maiwut, cukɛ jiɛn kä Mathiaŋ kɛn gua̱th da̱ŋ ŋuan ti. Cua kä station cua kä naŋ kä Thiäŋ Baar kɛ ɣöö bi kɛn mac bi kɛn ɔ yuɔt in wi̱ni mi kɛ cäŋ 19. Kä pay 2 ruɔ̱n 2026. Lɛr Jɔak, Commissioner duŋ Ayod County, ɛnɔ, a wa cuɛ wä kɛ buɔ̱ndɛ. Cu Tut Lith Kɔaŋ, Commissioner duŋ Loŋocu County, a jɛn ram da̱a̱n la kueek ko̱r kä Thiäŋ Bar wa cu kɛ wä kɛ tundiɛn. Kɛ jɛn cäŋ 19 ɛmɔ kɛ report ca lat. Cu ko̱r cu yiëëth ɛn gua̱a̱th ɛmi kamdiɛn kɛ Thiäŋ Bar kɛ different direction. Bi tuŋ ɛmɛ bikɛ Maban. Bi tuŋ rɔ̱diɛn bikɛ kɛ gua̱a̱th kɛ Short Bor Payam. Ɛn tuŋ mɔ mi bikɛ Maban ɔ cua jɛ defeated kiɛ cua jɛ joc. Kä Short Bor Payam cu Thiäŋ Bar cu nyɔk mi rom kɛ nyɔk. Kɛ force dan bikɛ Maiwut kɛnɛ Loŋocuk ɛ wa kɛ ko̱r ni̱n da̱ŋ rɛw. Ɛn ɛmɔ ɛ 19 cu rɛ thi̱n kɛ 20 on 20 cäŋ 22 kä pay 2. Cu ko̱r mɔ cu rɔɔdɛ wä thok. Ɛn ko̱r ɛmɛ tëë kɛ 9 hour. Thaani da̱ŋ 9. Cu Thiäŋ Bar cu kɛn dee ni SSPDF guäthnikiɛn da̱ŋ rɛw cu kɛn kɛ joc. Cuakɛ däk kä dɔr. Cuakɛ wec kä territory ni diaal tin ti Thiäŋ Bar thi̱n. Ɛn ko̱r ɛmɔ cɛ nɛy ti ŋuan ti cop kɛ kur cɛ kɛ näk. A wan tämɛ Thiäŋ Bar wa kɛ free. Thiäŋ Bar wa ci kɛn gua̱a̱rdiɛn ci kɛn ɛ tɛr cikɛ dee ni SSPDF ci kɛn kɛ joc. So nɛmɛ la̱t kɛn jɛ naath ni ɣöö nɛ ti kɔn tuɔɔk kɛ ko̱r kiɛ den jakä wi̱c kɛ ɣöö bɛ rual right now nɛ ti ca guany ɛlɔ̱ŋ kä jɛ report ɛmɛ. Ɛ Lo̱l Gatkuoth kɛnɛ däman. Jɛn jɔwdan ɛ ca lat inɔnɔ. So bi kɔn tekɛ ŋäc ɛn ɣöö ko̱r lɛ rɔɔdɛ mɛ mi ca plan kɛn kɛ gua̱a̱th mi bäär. Ram rɔ̱diɛn ca nyɔk mi bɛl kɛ gua̱a̱th ɛmɛ ɛ Ko̱r Cuɔl Gɛt. Wa jɛ ramdan ɛn kualɛ use ɛ Kiir kɛnɛ nɛy kɛnɛ kɛn commissioner da̱ŋ rɛw ɛn ɣöö wiaa nyinyɛ kɛ nɛy ti kɔn ti kä wi̱diɛɛr kä Thiäŋ Bar juɔcɛ kɛ ko̱ cuŋ kɛn kɛl kɛ kumɛ SPLA-IO. Mi ruac kɔn tämɛ Ko̱r Cuɔl Gɛt ɛ jɛ ramdan ɛn naŋ ko̱r kɛnɛ kɛn commissioner da̱ŋ rɛw tɔ̱tɔ̱ni. Ɛn ko̱r mi ce̱tkɛ nɛmɛ ɛ ko̱r mi jiääk. Ci nɛy diaal ti ɛn ɣöö ci kɛn lat ɣöö nɛnɛ, mi ɛ ram mi la Nuäär ciɛ dee gua̱a̱n ɣöö dee Nuäär derɛ kɛ kuɔth. Ji̱n mi ti kä kumɛ Kiir Mayardit guɔ̱ɔ̱rdan thi̱n ku cuɔ̱ŋ thi̱n ni ɣöö ba yɛ jiök ni ɣöö nɛy ti nyuur kɛ mɔ gua̱a̱th ɛmɔ wä jockɛ. Cɛ kɛn nɛy ti kɔn in te kä wi̱diɛɛr ti la kumɛ SPLA-IO kɛ report dan ca lat wa thilɛ ko̱r mi ci kɛn ɛ käp. Kɛn kɛ na wä ma̱a̱k thil mi ci kɛn ɛ bat tini kɛn gua̱a̱k kɛl. Mɛni mɔ ca kɔ ma̱ŋ ni thi̱n ɛ jɛn ku ko̱r mi kulɛ no̱o̱ŋɔ. Nɛmɛ jɛ report dan ɛ go̱o̱rä dee nyuɔ̱th jɛ mi naan lɛ rɔɔdɛ banɛ jɛ kä report dɔ̱diɛn.